Esta es nuestra gente, nuestro pueblo, trabajador de la greda y del telar. Nuestro pueblo, que vive entre montañas, bosques verdes y arroyuelos, que ven año tras año el transcurso de las estaciones, llamarse brotes de luna fría al invierno, luna de los primeros frutos de la primavera. En el verano es la luna de los frutos abundantes y al llegar al otoño, la luna de los brotes cenicientos. Nuestras tribus además salen a recolectar hongos y remedios naturales. Menta para el estómago, matico para el hígado, toronjil para aliviar nuestras más profundas penas, y coralillo para los riñones. Somos además un pueblo que aprende y se memoriza constantemente los nombres de nuestras plantas y de nuestras flores. Sabemos que hay una dualidad, es decir, que lo bueno tiene algo de malo y que lo malo también tiene algo de bueno, que lo joven se va volviendo viejo y que lo viejo también puede tener algo de joven. Respetamos a los insectos y a las aves que cumplen su función en la naturaleza, porque sabemos que no somos dueños de la naturaleza, no somos sus dueños, pero sí la naturaleza nos ha creado a nosotros. Somos naturaleza y la debemos respetar, porque somos nosotros mismos. Esa es nuestra esencia. Los brotes de luna cenicienta, los esteros, brillan cada vez que el agua se va moviendo entre las piedras. Y es el agua que nos habla, el agua que brota desde lo más profundo de la Pachamama, que nos envía un mensaje. Ahora más que nunca, debemos cuidar a la naturaleza,